Baiklah Pak, perkenalkan nama saya Anand Temuan. Saya sebagai perawat yang menjaga si pada pagi hari ini. Saya akan melakukan tindakan pada Bapak yaitu batuk epileptik karena Bapak kena gejala yang tersumbat di tenggorokan yaitu riset atau dahak. Apakah Bapak bersedia? Ya, saya Itulah langkah selanjutnya yaitu menyiapkan satu gelas air hangat dan satu kantong. Selanjutnya yaitu membersihkan diri dan membersihkan lingkungan. Selanjutnya Bapak minum airnya terlebih dahulu. Ya, setelah itu Bapak tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, tahan 3 detik, hembuskan. Itulah langkah-langkah batuk epileptik. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.